Assalamu alaikum, baadiŋolu, baadiŋ jiibeerilaalu, aniŋ meŋ be laŋ jiibee la kotenke, m be ali ye mintoo le talindiŋ, m be wo le to teŋ, niŋ ali ye a je meŋ be safeeriŋ, it's all about UDP, UDP Road to 2026, family group, wolu le naata, i ko i lafita ka mitiŋo le ke, mitiŋo miŋ ye a loŋ ne ko a be ke la mitiŋ kummaa baa le ti, mitiŋo miŋ ye a loŋ ne ko a be ke la mitiŋ ti miŋ ye a loŋ ne ko i be i la executive le yitandi la, aniŋ ka kumoolu duŋ ɲoo bulu. So, m be wo beŋo le to jaŋ, niŋ ali ye a jiibee moolu be siiriŋ, preparationo be keeriŋ, tabiroolu be keeriŋ. Bari comme ali ye a je ɲaameŋ rek, tabiri dulaa m be wo le to foloo, kuwolu maŋ start foloo, bari i ye moo kummaa baalu invite naŋ jee, moolu miŋ ye a loŋ ne ko i bi naa i la programoolu la, miŋ keta Honorable Madi Ceesay, Baaba la commando fanaŋ, Mamadou Sabally, a be tara jaŋ, miŋ keta Yaya Menteng Sanyang ti fanaŋ, ate fanaŋ be tara beŋo to le, aniŋ moo jamaa baalu, wolu fanaŋ be tara beŋo to le. So, ali si a je wo ɲaama, ali ka kuwolu je ɲaameŋ, a be wo le ɲaama rek, a be fintindi la le ko ali lafita ka a je ɲaameŋ. Bari hani saayiŋ n si a ɲininkaa, tabiroo a be miŋ ke kaŋ jaŋ. Assalamu alaikum. Naam. Ali ɲaadii? Wa alaikum salam. Ŋa a je le i be tabiroo la de. Ɲiŋ tabiroo pour muŋ? N na Road 2026. Ŋa programoo le soto jaŋ miŋ ye a loŋ ko patiyo le ko. Ok. Wo moolu le ye a fenke naŋ pour ŋa naa tabiroo la, pour moolu minnu bi naa la i la domoroo. Ok. Ok. Pour m be Road 2026. M be bawo sendanda na State House ɲaameŋ. Ok. M bi naa wo le kuwolu discuss. Ok. Ok. Yoo, saayiŋ ɲiŋ tabiroo bee mu wo le ti. Haa, ɲiŋ tabiroo bee mu wo le ti. Ok. M be duwaa la patiyo la moolu ye. Ala Mansa la teebeŋ kambeŋo la. Amiin. Ala kana fintonduŋ kono. Amiin. M be miŋ ɲinoo la pour Road to 2026. M be win na ɲaameŋ. Alamaa Ala ye m buloo futandi a la kayiroo kono. Amiin, amiin. Kiilaa horomoo to. Amiin. Atolu fanaŋ be fondinkeeyaa kono, Alamaa Ala ye a kuntu kuwo kayiroo kono. Amiin, amiin, amiin. Alamaa jaari ɲiŋ tumoo ŋa a fo ko aadoo be Europe. Amiin, amiin, yaa Rabbi. Amiin, yaa Rabbi. Amiin, amiin. M be duwaa la ali ye. Fondinkeelaalu, ali ye a kata, ali ye a kata. Wallahi. Hani soomadi, ali ŋa wakili. Domaŋ domaŋ. A baraka baa. Wo le faŋo mu m faŋo la mayor kende baa ti. Wo le ka kumakaŋo dii teŋ, kumakaŋ kende baa. Bari n na yaay kompiinoo, ate be dulaa wo dulaa, yeloo be a bala. N ka ali ka a je le. Ate niŋ yeloo le faŋo mixta, yeloo doroŋ. Bii, m baa Aisatu, i si a fo noo moolu ye miŋ be keeriŋ jaŋ. Inshallah, jawo kay, alhamdulillah rabbil alamin. Ɲiŋ kafoo de ntolu ye a loo le ŋa a ke forumoo le ti. Bari UDP kanoo le ye a tinna ŋa kafoo loo, aniŋ baadiŋyaa cokoo, aniŋ ɲoomutoo. Kabiriŋ ŋa a loo n dunta jee, kafoo ɲaa diyaata baake, because niŋ n diyaamuta forumoo to, ɲoo saayisaayiyaa dammaa aniŋ sanawuyaa wo le be n teema. M be duwaa la kafoo ɲiŋ fo Ala si a kontinendi, Ala si baraka duŋ jee, Ala si n bendi kanto, Ala si n ke kiliŋ ti. Respect ɲoolu meŋ be ɲaato, feŋ wo feŋ niŋ ɲaatonkoo le mu a ti, musu kafu kee, dindiŋ keebaa. Ala maŋ niŋ i bee so la saabu ɲimmaa la. Ala maŋ niŋ i so la kayiroo la. Ite fanaŋ meŋ be dookuwo la, Alamaa Ala ye a sumayandi i buloo kono. Alamaa a yiriwaa la i buloo kono. Alamaa i ye palaasoo soto meŋ siyaata ɲiŋ. I ye taa Europe, i ye taa ɲiŋ dookuu kende baa ke jee. Kaatu hewoo be daa wo daa i be jee, anduŋ niŋ i ye bundunkoolu je jee, i buka jutu i la. I be ŋaabari i nooma doroŋ, i be i kontaanindi la. Alamaa Ala ye i kontaanindi, kiilaa horomoo niŋ a barakoo to, waatoo la kallankeyaa niŋ a la sene. Inshallah, bii wo m be jaŋ ne, a baraka, a duwaa baraka. A baraka baake, n na yaay kompiin kende baa lem, a ka wo le fanaŋ je a diyaamuta teŋ. Sister, a be ɲaadii? Wo le ŋa n too kay, alhamdulillah rabbil alamin, fo ka Ala tentu. Haa, kontaanta baake, n naata maa bii UDP la mitiŋo to. Haa, nte too mu Binta Jadama le ti, bari i ka a fo n ye be careful who you trust. Wo le ye a tinna. Nte wo kay fo ka moo bee kontoŋ, fo ka i tentu ka i jayi. Moo wo moo be baara wo baara la, fo i ye a kata i futanoota ɲiŋ mitiŋ dulaa kay, fo ka i tentu ka i jayi. Ŋa ite fanaŋ kontoŋ baake. Alamaa Ala ye i fuufeŋo tu bulu. Alamaa Ala ye i baraaji. Alamaa Ala ye n so teebeŋ kambeŋo. N na keebaa fanaŋ, Alamaa Ala ye a meŋ dii ɲaato. Alamaa Ala ye kafoo fanaŋ yiriwaa. A baraka baake, ŋa i kontoŋ. A baraka, a baraka. N faŋo la sister loŋ wo ti. N na sister fanaŋ, niŋ i ye a je dulaa wo dulaa, i buka feŋ jaaba la niŋ a maŋ ke yeloo ti. Comme i ye a je le, Yeloo family, wolu le bi jaŋ. I ye a je le, comme ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, UDP mu patii le ti, patii miŋ ye a loŋ ne ko i ka a muta ɲoo fee baake, anduŋ i buka kamfaa ɲoo bulu, i buka fasi ɲoo bulu. Saayiŋ, a be ɲaadi? Bii i se a fo noo muŋ ne be keeriŋ jaŋ? Yoo, a duŋ n kontaanta baake n baariŋ-kee. Yoo, jaŋ bii de fo kontaanoo niŋ seewoo le be jaŋ. Yoo, domori feŋolu maŋ manki, feŋo bee be sotoriŋ, feŋo bee be siiriŋ. Feŋ maŋ manki jaŋ, programoo bi taa kaŋ a ɲaama. Ŋa a kumaasee bisimilahi, Alamaa ŋa a baŋ alhamdulillahi rabbil alamina. Alamaa n dunoolu kunna ɲoo to. N sawoo meŋ ti Alamaa Ala ye wo ke n ye, kiilaa horomoo to. N hamenkoo meŋ ti kulloo to bankewo to, Alamaa Mansa Talla ye a soonoyandi n ye. N na ɲaatonkoo meŋ fanaŋ be n ɲaato, Alamaa n naa a so la siimaayaa la, Alamaa n naa a so la jaata kendeyaa la, Alamaa n naa a so la kambeŋo la, Alamaa n fo kumoolu diyaa la ɲoo ye. Alamaa jawoolu korola n teema, kiilaa baa horomoo to. Ala wo Maarii 2026, Ala wo Maarii niŋ a ko wiw, a fo UDP. Kiilaa horomoo to, Ala kana a fo n doodoo ko. Alamaa ye tara n bee be jaatoo be kendeyaariŋ, n bee be siimaayaa kono, n bee be harijee firiŋo kono, n bee be suturoo kono, n bee be tankoo kono. Ala wo Maarii, Alamaa Ala ye UDP mansakundaa londi jaŋ, kiilaa baa horomoo to, laa ilaaha kumoo horomoo to. Ite meŋ fanaŋ be jaŋ, Alamaa ye sawoo ke le, Alamaa ye siimaayaa la, Alamaa ye ke la alifaa ti, Alamaa ye so la musu kende baa la, kiilaa baa horomoo to, meŋ be i sutura la, meŋ be i tanka la. Musoo koolaa, Alamaa ye so la diŋ barakamaa la, diŋ siimaa baa, harijee firiŋo, Alamaa Ala ye a dii i la, kiilaa horomoo to. Alamaa ye tiifiŋo be i kunto, Alamaa a ke la i tii koyoo ti, kiilaa horomoo to. I ye ŋo buuɲaa, Alamaa Ala ye i buuɲaa, Alamaa buuɲaa baa bo la i bala fanaŋ, kiilaa horomoo to. Yoo, n baariŋ-kee, Alamaa n ne siidi la futuu siitoo fanaŋ. Wo te ke la cukuma ti wo luŋ, wo luŋ te ke la cukuma ti de, a baraka, a baraka. Anyway, ŋa a je le, ɲinnu fanaŋ be maanoo yelema kaŋ. M maŋ a loŋ maanoo ɲiŋ, m maŋ a loŋ ɲiŋ maanoo ɲiŋ, i ka ɲiŋ ke, i ka naa ke miŋ ne ti. Assalamu alaikum, sister. Ali be ɲaadi? Fo n ye noo, ɲiŋ maanoo, ali ka ɲiŋ miŋ tomboŋ teŋ, turu mu? Ɲiŋ maanoo. N ka naa ɲiŋ ne ke benna kinoo. Ali ka naa ɲiŋ ne ke benna kinoo. Wo benna kinoo turu mu? Kafu doolu le, n meetoo le, nte la keebaa le n saabu. I meetoo loŋ. Ok, muŋ na, ite maŋ wolu too loŋ. Saayiŋ i naata i ye yeloo teŋ, ha? N naata, n na keebaa le n saabu. Haa. UDP kuwo le, n na keebaa mu tambirilaa le ti, wo fanaŋ ko ye a taa. Ok. So, bii ali ye kaleera jelu le jonki? Bii kaleera fula le jonki. Ala la masaya. Ok. Yoo, a baraka baake. Salamu aleykum. Meeroo. I saama. I niŋ baara, koteŋ. Tana nte. Baby. Yoo, ŋa a je le ko kaleera baalu be jonki kaŋ, maanoolu be kuu kaŋ. I se a fo noo moolu ye, ɲiŋ maanoo, muŋ ne ye a tinna i be tabiroo la? Anduŋ ŋa a je le ko keebaalu suwo kono, itolu ka sii le. Muŋ ne ye a tinna bii i naata i faŋo ye i wura, i ye kaleera baa jonki teŋ? Yoo, a baraka. A baraka, i la ɲininkaaroo kummaayaata baake le. N be beŋo meŋ to jaŋ, wo le mu Gambia bee muumee niŋ i ko kaŋ kiliŋ moolu, UDP le mu. Niŋ i ko banku faasaalaalu, UDP le mu. Niŋ i ko bankoo kanulaalu, UDP le mu. So UDP moolu, wolu le ye programoo soto jaŋ. Ntolu bee be wo UDP kono le. Saayiŋ wolu le ye programoo soto jaŋ, biriŋ Brikama Tallinding Latrikunda Abuko. Feŋ wo feŋ a bee le be a kono. So mitiŋ naalu before janniŋ i ka naa, i naata a fo puru ŋa naa kaleeroo tabi. Ŋa a je ko, nte mu keebaa ti ɲaa wo ɲaarandi, bari n mu UDP nkoolu ti, puru ka UDP la kinoo tabi, dindiŋ maŋ tara wasa la wo. Dindiŋ te wasa la wo. Wo le ye a la daliiloo ye a tinna ɲiŋ kaleeroo mu n na kaleeroo le ti. Ok. Benna kini kaleera fula n ka wo le tabi jaŋ. I ye a je. So, ntolu bee mu UDP diŋo le ti, bari Mandinkoolu ko, niŋ i ye i kumandi beŋo to, meŋ ye i kumandi, i si i danteyaa. Fabakary Barrow mu n dokoo le ti. A Ate niŋ ɲinnu le tarata tiimu kiliŋo kono, itolu le mu kafu diŋo le ti. M bee mu UDP kafoo le ti, bari m maŋ tara kafu kiliŋo kono. I kafaa, so biriŋ n ko m bi naa mitiŋo la jaŋ, a naata n kumandi, a ko n ye ko i ye naa, i ye naa m maakoyi kontoŋ taboo la. Wo daliiloo wo le nte sii jaŋ, nte bota Fajikunda jaŋ. Nte too mu Mariama Njaye ti, bari UDP 100% wo le mu n ti. N ko i ye n buloo je de, i ye n kaŋo je. Hani i ye muru, i ye n nama teŋ tasi. I be yeloo je la, a ye nete munku. Fo a ye tii sara. Haa, anduŋ m be duwaa la bankoo ye kayiroo la, m be duwaa la UDP ye, biriŋ banku to dindiŋ fo santo. M be duwaa la a bee ye kayiroo la. M be duwaa la Ala wo Maari Mansa ɲiimaa, Ala ma ŋa ɲiŋ bankoo mara kayiroo kono aniŋ tenkuŋo kono. Haa, m be duwaa la moo bee ye siimaa niŋ jaati kendeyaa. Koleyaa meŋ be bankoo kaŋ, Ala ma Ala ye a daa. Ala ma Ala ye a daa. M be duwaa la ali fanaŋ ye, Ala ma ali soto siimaa niŋ jaati kendeyaa. Amiin, amiin. Haa, ali mu diiniŋo ti, Ala ma Ala ye ali keebaa. Amiin, amiin. Alkuraanoo wolo moo. A baraka. A baraka. A baraka baake, n na musoo. Assalamu alaikum. Somoolu? Docteur. I fanaŋ si a fo noo moolu ye, muŋ ne i fanaŋ sii jaŋ. UDP kanoo wo le ye n bee sii jaŋ. UDP la kanoo wo le ye n bee sii jaŋ. Ɲiŋ miŋ bota diyaamoo to, Mariama Njaye. N na keebaa le mu. Wo naata a ko n ye ko UDP nkoolu le mu kontoŋ taboo to, ali ye naa m maakoyi. Wo dankuroo fanaŋ naata wo le. UDP la kanoo kaŋ. M be duwaa la siimaa baa niŋ jaati kendeyaa baa niŋ hajee bee. M be duwaa la kafudiŋo bee. Ala ma Ala ye sawoo ke n ye. Bankoo Ala ma Ala ye a fo a kayiroo tee be n kaŋ, Ala ma Ala ye wo sabatindi n baa, n baa niŋ misilimoolu bee. A baraka baake. A baraka. A ko hani. Anyway, mennu bee be jiibeeroo la, comme ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, ɲiŋ mu UDP kuwo le ti. Anduŋ UDP, wolu le naata, i ye kafoo form, kafoo miŋ ye a loŋ ne ko, i ko Road to 2026 Family Group. Wolu le naata, i ko fo i si naa i la executive o tomboŋ, ka preparation o ke 2026 la, i si a je noo ɲaameŋ, UDP la mansakundaa si win noo ɲaameŋ. Wo le beŋo be keriŋ jaŋ, but ŋa a loŋ ne ko janniŋ beŋo ka ke, tabiroolu foloo ka ke, moolu konoo ye faa, koolaa moolu ye sii, i ye naa kumoo fo, moolu ye naa kumoo moyi. Comme mennu be n jiibee kaŋ saayiŋ teŋ, ka a fo ali ye ko, kesoolu miŋ ye a loŋ ne ko wolu le ka naa, honorable member miŋ ye a loŋ ne ko Madi Ceesay, wo le ɲanta ka tara jaŋ bii, aniŋ honorable koteŋolu. Wolu bee be tara jaŋ ne, bari Baaba la commando, miŋ keta Mamadou Sabally ti, a fanaŋ be tara ɲiŋ beŋo to le. Comme ali ka kuwolu je ɲaameŋ rek. Bari niŋ wo bota jee, hani saayiŋ, n fe sisters olu be siiriŋ jaŋ. Sister, a be ɲaadii? Hawa Diyaamu, m be jaŋ, m be jaŋ. Ntolu buka hayi. Oh my God. A be ɲaadii? M be jaŋ. Too diimaa? Penda. Penda. Jara. Jara, ok, Penda, bii fanaŋ si a fo noo moolu ye, miŋ be ke. Muŋ ne ye a tinna ali siita jaŋ? Jaŋo ka UDP kuwo le ye n sii jaŋ. Bari n ke sabari. Muŋ ne ye a tinna? Oh my God. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da, somoolu? Bee be jee. Korosa ma. Tana wo tana jee. Yeah, too diimaa? Nte too mu Keba Bojang, bari moolu ka a fo n ye Kaba. Keba Bojang, moolu ka a fo i ye Kaba. Ok, so, saayiŋ, i si a fo noo moolu ye fanaŋ, ite fanaŋ muŋ ne ye i sii jaŋ? N si a fo noo moolu ye muŋ ye n sii jaŋ, comme like, UDP Road to 2026 kanoo, aniŋ ɲiŋ ne mu n na meeting foloo ti ŋa miŋ schedule pour ka naa ka kafoo ɲiŋ la location o jiibee aniŋ a la situation o. Aniŋ ŋa forum o loo waatoo miŋ na pour ka moo bee kumandi ŋa beŋ, ŋa ɲoo loŋ, ŋa ɲoo je, ŋa ɲoo la fee suutee, ŋa a loŋ minnu ka diyaamu forum o kono, aniŋ minnu buka diyaamu jee, pour ŋa ɲoo loŋ. So, ŋa a ke wo le kamma aniŋ UDP kanoo kaŋ. Wo le ye m bee sii jaŋ. I si a fo noo muŋ idea le ye a tinna ali ko UDP Road to 2026? Muŋ idea le ye wo saabu? Comme UDP Road to 2026, a la idea ɲiŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, comme n lafita 2026 election o, n lafita le ka victory celebration o ke ka Baaba dandaŋ State House, miŋ keta Ba Ousainou Darboe ti. Wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ 2026, Road to 2026 forum o ŋa a loo, n lafita kafoo fanaŋ loo la, pour ka sensitization o ke Gambia bankoo bee tu, ka a bee round ka a beŋ, pour ka moolu sensitize. Wo le ye m bula a loo la. Yeah. Ok, saayiŋ ŋa a je le ko wulaaroo mitiŋo be ke la jaŋ. Saayiŋ i si a fo noo moolu ye mitiŋo be ke la ɲaadii le, aniŋ niŋ miŋ lafita ka naa nuŋ jaŋ, i si naa noo ɲaadii le? Komiŋ like, mitiŋo be ke la jaŋ ɲaamiŋ, wo le mu ŋa UDP kanuntelu le invite, aniŋ UDP la militantsolu, aniŋ UDP la na executive minnu be santo, ŋa wolu le invite jaŋ puru ka naa, i ye naa i ye highlight domandiŋ na miŋ si ke kafoo la sambaɲaa ti, puru ka a tandi n na ɲanta kafoo samba la ɲaamiŋ, aniŋ ka kafudiŋolu ke sembentuyandi. Puru miŋ si a tinna na meeting koteŋ si a je ko lafita kafoo la ɲaamiŋ, ka na executive loo, lafita wo la, wo le ye n sii jaŋ. Ok, saayiŋ i si a fo noo moolu ye, moolu be futa la noo jaŋ ɲaadii le, niŋ miŋ lafita ka naa jaŋ, i be naa la noo ɲaadii le, kaatu a si ke noo doolu be jiibeeroo la, i maŋ a loŋ i be futa la jaŋ ɲaamiŋ, i maŋ a loŋ i be jaŋ directly ɲaamiŋ. I si muŋ ne fo noo moolu ye? Haa, komi like, niŋ miŋ lafita naa la jaŋ, a be Tallinding Buba Zone noŋ, Buba Zone, n ka meeting baa ke daamiŋ. A kooma jee wo ofisoo miŋ be jee, former counciloo miŋ be jaŋ, a la ofisoo miŋ be kooma jaŋ. N be meetingo ke kaŋ wo le to. So, moolu ye ko haa, youth center ɲiŋ. Puru moo bee naa, ŋa maa bee je, ŋa meetingo ɲiŋ ke, lafita meetingo ɲiŋ na, lafita a la successful. Puru moo bee si a loŋ ko UDP le be meetingo la jaŋ. 100%. Yeah. Yeah. Anyway, ali abaraka baake, alitolu miŋ be n jiibee kaŋ viewers, m be naa la ali ye kotenke live coverage, comme ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, always ali n follow. N ka tara ali ye jaŋ waati wo waati, ka a fintindi a ye seneyaa, a ye ɲiiɲaa. Sako a to ma UDP kuwo, n ka a fintindi ali ye nicely. Anyway, a keta ɲaa wo ɲaa, niŋ miŋ lafita ka naa naŋ jaŋ rek, i ye naa Tallinding, Tallinding na youth center ɲiŋ to, miŋ keta counciloo faŋo la office ti. M be wo le to teŋ right now. Bari comme ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, kuwo miŋ faŋo ye a tinna ɲiŋ Road to 2026 naata, wo lemu comme preparationo le be keriŋ 2026 election, ka a je ko UDP nkoolu be paree miŋ na, ka presidential ka a win. And ŋa a loŋ ne ko i ye a start le kabiriŋ saayiŋ, because groupoo ɲiŋ, a meeta le a be taa kaŋ. Bari saayiŋ fele i lafita ka naa ka groupoo ɲiŋ launch, ka groupoo ɲiŋ yitandi moolu la, ka i la executive yitandi moolu la. Kono ali si sii, ali ye paree, ali ye n follow live. Niŋ n naata live rek, ali ye ali la jiikandoolu miŋ, alitolu miŋ be diaspora, aniŋ minnu maŋ futa noo jaŋ, i si Kamaraba Official jiibee noo, m be a fintindi la ali ye everything miŋ be ke la jaŋ. Comme ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, guestolu minnu ye a loŋ ne ko i ka naa naŋ, ŋa minnu remember n kuŋo kono, wo lemu Honorable Madi Ceesay, Honorable Musa Badjie, Honorable Yaya Menteng Sanyang, Honorable Mohamed Kanteh, ŋa a loŋ ne ko wolu le bi naa la aniŋ guest miŋ ye a loŋ ne ko wo lemu Mamadou Sabally, Baba la Commando, a fanaŋ be tara la jaŋ ne, comme ali ka a je ɲaamiŋ. Ali abaraka baake. M be daŋ na ali ye jaŋ fo waati doo. Ali abaraka.